He tohu ikeike anō kua haoa e te toki waiata, e Rob Ruha, rātou ko te tira waiata o Te Tai Rāwhiti ko Kā Hao, i ngā tohu puoro o Aotearoa mō tēnei tau. He hua tēnei kua puta whai muri tata mai i tō rātou angitū i ngā tohu kaitito kaiaka a te tautāwhinga arā a APRA hei tērā marama. Hoi anō rā, kāhore he pōtaea hei tuku i ngā tohu o tēnei tau, i tūtaki ake a Te Rauhiringa Brown ki ngā toki puoro o te wā. Ao ake i ngā tohu kaitito kaiaka, ki runga noa atu a Rob Ruha me tōna tira o Ka Hao. Me te aha, e rere tonu ana ngā mihi. It is my pleasure to let you all know that you are not only finalists for this year's Aotearoa Music Awards, but you are all winners. I toa i a Ruha te wāhanga whakaawe me te whakataki o te tau. Rob up to accept his Best Soul R&B Artist. Mo tēnei tira no Te Tairāwhiti ka riro rātou i ngā kuru pounamu tūī mo te kaipuoro Māori me te mana reo. Tēnei te tuku mihi ki ngā tāngata puta noa i te ao kua tautoko mai i ngā wawata a ēnei rangatahi. I tērā tau i puta te rongonuitanga o 35 e Ka Hao, he waiata e tītī kaha nei ki ngā ngākau huri noa i Aotearoa me te ao whānui. Kei te kite koe i tā mātou aroha nui ki tō tātou reo Māori. Ko te waiata tētahi huarahi e whakaora ana i te reo Māori, e tau ai tō tātou noho ki tēnei ao. Yeah, oh my God, just speechless really. Ko te reo te mauri o te mana Māori. We're all about te reo Māori, ngā waiata katoa i titoa roto i te reo Māori, engari ko te mea nui mā mātou he whakatairanga i tā tātou reo. And ehara i te reo Māori noa iho, engari ngā mita o te kāinga, ngā mita o Te Tairāwhiti, ngā mita o Ngāti Porou. Kia hoki au ki, ki wērā kōrero, he rākau tēnei i whakatō i mua noa atu. Ngā pakeke whawhai mō te reo, ngā pakeke whakatūria i ngā kōhanga, i ngā kura kaupapa, koinei te hua. Nā reira, kei roto i a au, āe, Whakapono ana au kia pēn, ka pēnei, nō te mea i whakapono hoki ngā pakeke ka pēnei. He Atua taku piringa. Ko ngā tohu nei te huarahi tōtika mō rātou e whai nei i te ara tiketike. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.